today. Mwaswera bwanji amalawi kulikonse kumene muli. Ife ndife anyamata Eastern Region amene takubweretserani nkhani pano yakulira kwa DPP. DPP yalira chokweza. DPP ikulira chokweza kulira polunjika kuyilirira chipani cha UDF chimene akhala akuchibera katikati mwa zigawo zonse za masankho amene apita m'mbuyomu. Ndiye lero wasintha loko wayika yale pa warehouse Dr. Atupele Muluzi. Ndiye kulira kwa DPP kulira chokweza. Nkhani ikuyenda bwanji? Nkhani ikuyenda chonchi. Pa tsamba la mchezo la Facebook taona chithunzi china video imene munthu akulira mokweza uku akulunjika kwa Dr. Atupele Muluzi polondalonda misonkhano imene akupanga. Mkulu ameneyu ndipo wayankhula zambiri, koma tisanapite kutali ndakumbukira kalekale ndidamvera nyimbo ya Malemu Thomas Chibade akuti eti anthu ena ake akumalengeza kupita mu studio nkumatenga nyimbo zawo kukopera chuni chathu nkumanena kuti Thomas Chibade uja akutchuka chifukwa chonena kuti nyimbo zija timalembera ndine. Ndi adangofunsa funso lophweka kwambiri kuti ngati mumandilembera ndinu bwanji osangoyimba nyimbo zonokha, pokuti palibe amene safuna kutchuka. Izi ndi chitsanzo chabwino kwambiri chimene tafuna kuti tikupatseni. Nkhani ikuyamba chonchi. Akulu amene wafunsa mafunso awo angapo mwina 8. Ndiye tili ndi nthawi yokuti tayankhe mafunso awo onse. Sitikuopanso china chilichonse koma ungoyankha mafunso omwe achilungamo. Funso loyamba ifeyo ndi amene tikufunsa kuti why always Atupele Muluzi? In social media, why always Atupele Muluzi? In propagandas, why belonging to Atupele Muluzi? Ndiye makolo adatiuza kuti mtengo wautali salozelana 2. Mtengo umene uli ndi zipatso zakupya zonunkhira zokoma ndi umene anthu amagenda momyala. Kotero kuti Dr. Atupele Muluzi mudziwa zonena kuti ndinu otchuka pa dziko lino lapansi pa nkhani ya ndale. Ndiye tipite kwa mkulu ameneyu mafunso amene anafunsa tikufuna tayankhe. Funso nambala 1 akuti mavuto onse amene ali mdziko muno abwera ndi chipani cha MCP. Nde akudabwa kuti bwanji Atupele Muluzi ndale zawo sakuyankhulako zokhuzana ndi kutukwana MCP. Funso limene lokuyankha kwake tiyankha choyamba kunena kuti mavuto amene anabwera mdzikoli anabwera ndi chipani cha DPP kusamva. Tikufuna zimveke bwino kwambiri zimenezo. Anthu anzeru adawauza kuti ngati sa Bright Nsaka kwauza kuti apapa 2019 tisapange madress tiphatikizane UDF ndi DPP. Zipangitsa kuti MCP isakhale ndi mphamvu, UTM isakhale ndi mphamvu, koma chifukwa chadyera ndi gwinthi limene adachita Arthur Peter Mutharika ndi gulu lawo kukana zimenezo zotsatira zake Atupele Muluzi anapeza mavoti pang'ono tekuti adakaphatikizana ndi mavoti amene adapeza apita Mutharika pang'ono, adakakhala ndi distance yokutola china chakwera sadakapita kukadandaula ku court. Zimveke bwino kwambiri zimenezo. Mabulutu a DPP amene mukudandaula zimenezi mumve bwino zimenezo. Amene adapangitsa kuti boma la Tosa Alliance lilowe komanso ngati anthu angavutike kapena kuti akuvutika mmene zililimu, amene adapanga contribute ndi achipani cha DPP pokana mu 2019 kupanga mgwirizano ndi anthu ambali inayo asadapange migwirizano. Ndipo adalibe capacity yowina dziko la Malawi mwa njira ina iliyonse. Kotero kuti chipani cha DPP chifukwa cha dyera lake ndi limene lidapangitsa kuti MCP idutse moyera itole bomwe ramweta. Zimenezo zimveke bwino kwambiri.
mpaka pano ngati itawina MCP, ngati itawina chifukwa wina nda UDF, sikuti anthu adzapange point finger dziuje ndi chipani china, ndi DPP imene kupanga contribute zimenezo chifukwa adalephera kupita UTM, UDF ndikumakakakamira mpando chifukwa choyika nganga Bulawayo kumuyika ngati chikwangwani, nde amaopa kuti tikatenga munthu ngati mene alili Kabambe kapena atupele Muluzi nganga Bulawayo pokuti ndi wagonja kale adzapitiriza ndi enawa. Pa chifukwa chimenecho ndi chimene chidapangitsa kuti aliyense akapange kampeni kwa yekha, ndipo mmaona ngati atupele Muluzi ndi wophweka, nde pano waitokotetsa kampeni mpaka kwacha pananga aliyense angonena kuti tivotera atupele Muluzi basi wachinyamata komanso amene ali ndi mfundo. Zimenezo zimveke bwino kwambiri. Funso lawo la chimwene amene wala nambala 2 akuti bwanji atupele Muluzi, akunena kuti banja atupele Muluzi angokhalira kunena mu misonkhano mwake kuti pamene papa akufuna kusankha mayi Jeni Ansah. Nanga zimenezo ngati akunena ndi atupele Muluzi, uyu Sulemani adayankhula kunena kuti amene mudzakhale president wa dziko lino muchaka muje mu 16 September muno mayi Jeni Ansah tabwerani muime kuno. Awa Enoch Chihana adayankhula, amayi amene muli mumagona kosatseka ndi mmene adayankhulira. Amayi Jeni Ansah amene mumagona kosatseka, amene muli president wathu kukulumbiritsani pa 16 September pamene pakubwera apa, onsewa akudziwa kuti apita muthalika kwa akakamiraku. Chipanicho chikudziwa kunena kuti ndi chikwangwani chabe kuti angokolotsani mwakhazike kumbali. Amene ali president wa DPP ndi Jeni Ansah. Ndiye zimenezo nzosatinso kuti mpaka mumude munthu wina, anthu ena akungobwereza zimene akunena kuti Sulemani komanso Enoch Chihana amene pano ali ku DPP akuyankhula komanso zili paliponse m'ma social media. Ndiye munayankhula monyoza pamenepo kuti amene akuyankhula zimenezo ndi anthu opanda nzeru, kotero kuti ngati kuli opanda nzeru amene anayankhula zimenezo nda Enoch Chihana komanso amati ndani Asame Sulemani. Zimenezo a DPP ndi kuti mukunyozana nokha ndi unkhutukumvi wanu chifukwa yoti mmasomo simukuona, mmakutumo simukumva, mungoona choti mbu osadziwa kuti zimenezo wayankhula ndi Sulemani, osadziwa kuti zimenezo wayankhula ndi Chihana, mukuona ngati wayankhula ndi Dr. Atupele Muluzi. Shame on you. Tipitirize funso la nambala 3. Yes, mwafunsa kuti kodi Jeni Ansah kukhala mzimayi nkolakwika? Ndiye ine ndikuyankha kuti ayi, kukhala mzimayi sikolakwika chifukwa palibe amene akupita m'misonkhano kumanena kuti Jeni Ansah asanduke mamuna, kulibe zimenezo. Koma akuti tsegulani m'maso, auyanga pange mistake ukavotera DPP akuvotera Jeni Ansah. Ngati ali capable bwanji osangotenga Jeni Ansah kumuyika pa forefront? Kapena mufuna muchaya kabisira? Zimenezo zimene anthu akuulula ku DPP komweko. Ndiye do not point the finger somebody who is innocent. Zimveke bwino kwambiri zimenezo. Ndiye mafusafuso lina kunena kuti kodi Jeni Ansah kukhala president wa Malawi ndi zolakwika? Ndiye ine ndikuyankha kuti osati pang'ono, ndipo ngati dziko likhoza kupanga chimistake chachikulu ndikuvotera DPP kuti Jeni Ansah akhale mtsogoleri wa dziko lino, chifukwa ngati samaopa kuba pa electoral commission ndikubera kumafufuta ndi matipex, zimayi amene amakudziwa kumene kumagulitsidwa matipex, zimayi onena kuti ndiopanda chisoni ana ake kulephera kulira mdziko, chonde chisankho sichinaende bwino makani ngani mpaka ukathera ku court. Ndikupezeka kuti anabadi, anafufutadi. Inu zimayi amene tingapatsa utsogoleri ndiye mmafanizira pamene podananga bwanji ku Tanzania kuli zimayi. Let us wake up guys. Mitu zathu zikuyenda kuti kwa DPP.
mungafanizira nzimayi ku Tanzania anaberako chisankho, nzimayi ku Tanzania anapangapo makisi to kiss mufuna munene kuti chani? Malavu to love. Iniyo mukufuna munene kuti chani a DPP? Kodi izi zimene mwangosankhana pa zibwezidzi kungosankhana zinthu pa ubwezi wake basi kuti awa ndi abwezi langa tingosankhana chonchi? Siza chonchotu za dziko. Munthu amene amasankhidwa ku chipani ndi amene amafuna kuvoteredwa kuti adzakhale president wa anthu onse. Sizosankhirana kuti basi awa ndi okondedwa anga giniwa ya mtiyo. Zimenezo zimveke bwino kwambiri. Izi za makisi to kiss zife zimene sitikuzifuna. Kumasankha munthu chifukwa ndi wabwino atukule dziko la Malawi. Funso nambala 5. Limenelo linali ngati dandaulo kwa amabungwe akuti amabungwe atupere muluzi wa kunyoza azimayi ndema aonetsetse. Amabungwe ndani sakudziwa kuti zimayi Jane Asa ndi munthu oyipa kwambiri pa nkhani yopanda chilungamo. Ndiye amabungwe omwewo akabwereso kumudzudzula Dr. Atupele Muluzi chifukwa waulula kunena kuti DPP ingoyimika chikwangwana apita muthalika koma president amene akufuna ndi Jane Asa. Iwo ngati mapuleya akufuna amene mukudalira makapteni atuluke muthamangitsane ground. Nanga ali kuti wanu sakuoneka pa ground. Anthu amakuzani kuti nganga Bulawayo anatha uyu makani mpaka mona wanyoza mpaka Dr. Bakili Muluzi kwa anyoza sizu kwakhudza za chipani zimene akuyimira anthu pano pasi. Ankayankhulana mapuleya okhaokha kunena kuti nganga Bulawayo wakula inu mpaka kwa anyoza mpaka bambo a Dr. Atupele Muluzi. Maona? Ndiye kutukwana mmene matukwana kuja mmatembenuza kumanena kuti Atupele Muluzi akutukwana. Atupele Muluzi is an innocent man. Ndiye manenaso kuti banji zipani zonse zili za ku opposition malo moti Atupele Muluzi adzilimbana ndi MCP ndiye kuti ngati sakutela analandira ndalama ku MCP tufuna tukuzeni ndale sikutukwanizana ndale sikunyozana ndale ndi mfundo komanso iniyo mukhoza kumafuna banji favor kwa Atupele Muluzi pamene inu ndi amene munanena kuyambira pa malemu bingwa mtali kunena kuti akunena kuti UDF koma munthu ali pa chipani cha DPP. Nzimayi wina UDF DPP yes DPP ndinayiwala chifukwa utana ndi UDF. Mawu amene wenu simunawamve nenga tamafuna kuthana ndi UDF takuberekani 2020 tidakuthandizani kampeni inu nosa DPP mutabisala mukuyiwa patonsa alliance musakuyenda tonsa alliance malemu Saulo Chilima kung'amba kwina kulikonse mene amapitako. Pa ground anathamangisana ndi Atupele Muluzi anyamata okhoka 90 minutes kubwera pamene paja kupanga chisankho munapeza 1 chakuti miliyoni ndi 2 miliyoni imene munapeza imeneja munayipeza kuseri kwa Atupele Muluzi. Ziko amene munachita ndi chani? Munabwera nkuuza mtundu wa Malawi kuti Atupele Muluzi anatipezetsa 0. Fuck off. Get out. Munthu inu simunapange kampeni munakapeza olowani inu pamene paja anthu atakwiyanana akugendani mundilandemo kwa akaphira akugendani kudzera wantchito katulukira kwa akauma ku State House. Ndani sakuzidziwa zimenezo? Musamayankhulitsa anthu pambali gentleman a DPP ndino anthu oyipa kwambiri. Even Enoch Chihana ananena kuti kodi pamene papa mufuna manene kuti dadi wakula adzikanyamula miyala akakhala pa president? No, sakanyamula miyala. Patadutsa 2 days anabweraso kunena kuti adadi mwakula mukakhale uko mpikisano ndi wanyamata tidzithamanga ndife. Sana nene mitu yawo ikugwira DPP. DPP mukulira ndipo mulira inu ngati mukadalira Tipex not this year. Ine uifanya amata IDF tufuna tuku challenge inu simukwana ola phungu 60 chaka chino olo 50 simukwanitsa chifukwa full of Tipex sikulowa mujani mu mathematics zimenezo kulibe zobera na Tipex ulendo uno. Pali funso lina limene munafunsanso mopupa mtima munanena kuti kuyima kwa Dr. Atupele Muluzi paokha ndi kutanthauza kuti afuna kupanga kugawa mavoti aku Eastern Region. Ine ndangoti get out. Munthu uyu ndi munthu mfwaka eti. Moti nusimukudziwa kwabadwa zipani zingati ku DPP? Kwabadwa hoja zake alibe mulandu
the Romwe Belt, kwa badwa PDP chana Nkumwa komweko, kwa kuli DPP yo komweko, kuna badwa champinga njira komweko, ili mufuna munene kuti chani ogawa mavoti ndi ndani kondwani na Nkumwa mwamwika gawo litiro chifukwa ndi lomwezano basi osati munga munene zimenezo zo ndi zinthu zodwala kwambiri zimenezo osamati zinthu zakachita anthu ena kutenga kukhala mulandu kuchita inu kuzitenga kuti zabwino chifukwa tidaonera nthawi imene manena kuti atupere muluzi kumango muopa atupere muluzi kumango muopa akufuna akakhale president vice president wa chipani cha MCP munanena zimenezo afuna akalowe pambuyo pandani pa Malema Saulo Chilima pena amwalira pachi atangolowa amaiko usi aliyesa nakhala zi chifukwa chani munakhala zi a DPP tayankhani munakhalira njizi basi kudana kumango dana ndatupere muluzi pano waika loko wayale pa warehouse palibe kuba ulendo uno ndosati kuti inu muone kuti akupangiraniso geredala mafuna kuti atupere muluzi akamaenda azinena kuti MCP yo koma DPP ndipo mwe baso mumatembenuka kuti atupele muluzi akupanga za MCP funso lakuti lopheka kwambiri palipo masonkhano pamene ananena kuti votelani ujeni MCP chingansangalatse ndi chani wa MCP kupereka ndalama kwa atupere muluzi nkunena kuti mavoti iwo adzakhalenso atupere muluzi osati adzakhala MCP koma mutu mazikuyenda bwinobwino kulira kumeneko kulira kwa chipani chija cha DPP kulira atosati masewera ndi akuti inu achinyamata a UDF ndimafuna ndikuchenjezeni tivetsere akuti atupere muluzi musaiwale pajana akuthawana lero tufuna tuulule pano tidachita kwauza ndife masapota kuti pitani kaika kupiteni musunthe kaika kupiteni mphepo ina mubwere ndi full force ndi chifukwa yake mwa abwera ndikulira anakakhala nthawi imene chesada choke bwezi pano pali mu level yomwe ija tidachita kwauza zimenezo and our plan is done. Yes, our plan is done now. Ndiye muilira DPP osati masewera ndipo ife sitidandaula chilichonse chifukwa it was our plan bwana pitani kaita apusitse makapewa ndenda kupusitsani niyo kumene a DPP fwa palibe wina amadandaula afford si dandaula UTM si dandaula MCP si dandaula koma DPP woka banja anasiya ndale that is not your business please Arthur Peter Mutharika atupele muluzi nthawi imene anapanga zimene ziti kafuna kukwapulani inuyo kumene imeneja ndi imene yakugwetsana ulendo uno simupeza olotheka la phungu amene muli nawo zimene zozo muzidziwe that was our plan tumafuna tukufotokozereni choncho a DPP pomaliza anena kuti ate mashado auje na UDF sakukwana ati 16 olwana kakhala atatu ndipo zimundu akumayimira presidential ujeni independent mukuchiopa chipanichi mukhumudwa chaka chake ndi chino tikumenya left and right chitipa tunsanje kota tunchinji limezo zonde mudziuzana kumeneko inu nthawi imene amalembetsa mavoti mtumawiniko azinena ayi mulembetse musamalembetse mathematics inabela ku Mozambique inabela kuti mawerengetsa maiko anthu kugwa mphwayi lero amene alembetsa ku chigawo cha kumwera ndanga anda ndrama zochokera ku DPP kuyenda nda Boni Kalindo ndi Tanywa ndi wabakiri muluzi TV sazi ndemukhaulatu ife ndeti lipena pali ponse universal UDF ili universal inu tamamenyana ndamakhapani ndi dziko anjedzo ife zimene sitikupanga nawo ife tingomenya yapasi muona tikutenga dziko li pa 16 pano September 2025 UDF boma UDF boma UDF boma UDF boma Dr. Atupele muluzi 2025 boma hilo.